Manoe, bloe ie lé. Peue ie kubloe, Pluek? Ie putéh. Peue ie kubloe? Nyang neubloe lah. Bang Him. Peue na, Manoe? Ie dua boh. Kueh dua boh, Bang Him. Laén peue lam, Manoe? Ha, kueh. Padum, Bang Him? 100 ribèe mantong, Manoe, jeuet. Nampak. Lam, Putri. Bak mantong dak teugila, Bang Him? 7 ribèe. Masam peue mamèh? Masam. Meunyoe masam, neuboh mandum jeuet keu lôn, nyan pat cok péng, Bang Him. Kapa ya? Pakon meunyoe masam kabloe mandum, Putri? Hai Mando, meunyoe masam, ada sikilo 200 ribèe pih teutap lôn bloe. Seubab teungoh hamil keu Mando hai, aneuk phon lom. Meunyoe hamil kan, makanan nyang bergizi ka pajoh beuleu, mangat sehat janin. Keupeue boh masam ka pajoh mandum. Eh, hai le that peupeugah Mando nyan. Ngon lôn awai, macam dum ngidam jih. Trok bak loudspeaker aktif jih hawa watèe ngidam. Tu. Peue na? Keunoe keujak ilèe. Hai, keunoe keujak ilèe. Hai Piu, i Putri, boh mamplam putih ipajoh watèe hamil jih. Kuyue pajoh ilôn hai deungoe nyang makanan nyang bergizi. Aci ka jeulaih hai droe geupluek. Laku droe keu Dokto Joni. Nyan ka beutôi Putri nyang Manoe peugah. Supaya eunteuk aneuk geutanyoe hana teujadi stunting. Peue stunting nyan, Bang Joni? Stunting nyan adalah tinggi badan aneuk geutanyoe leubeh tu'et daripada aneuk miet nyang laén nyang seuumu deungon jih. Terjadi pada 1000 hari pertama kehidupan anak. Karena kureueng asupan makanan bergizi pada saat hamil. Dan kureueng makanan bergizi sampai umu aneuk 2 thon, serta penyakit infeksi. Bèk eunteuk hai Him hai. Aneuk geutanyoe umu ka 20 thon, tapi tinggi badan jih barô 50 senti. Ka aneuk tu'et-tu'et, meutamah lom pikeran jih hana carông. Karena Him, perkembangan utak aneuk miet ditentukan pada saat 2 thon nyan. Karena dalam umu 2 thon nyan, pertumbuhan utak aneuk miet teungoh peusat that. Kiban penjelasan Dokto Joni nyan? Beres that, Pi. Oh, nyan karena mak ngon yah geutu'et, maka jih aneuk jih tu'et cit. Hai Plu, beutôi cit lagèe Putri peugah, Plu. Meunyoe ma tu'et, aneuk tu'et cit. Hei, hei, Manoe, hei, Manoe! Stunting nyoe, stunting nyoe makna tu'et jih hana normal, meutu'oh bidan. Jadi kan, stunting nyan gagal tumbuh pada anak balita akibat kekurangan gizi kronis atau menahun, menyebabkan IQ rendah, mudah tumbon, dan eunteuk akan mudah cit keunong peunyakét lagèe peunyakét jantong, diabetes, dan penyakit tidak menular lainnya. Oh man, ya teuh lagèe Bang Joni. Maka jih, untuk tacegah stunting nyan, sejak pertama hamil harus tajaga asupan gizi nyang sép dan harus tajép tablet tambah darah minimal 90 tablet selama hamil. Kemudian, watèe lheueh lahé, lakukan inisiasi menyusu dini atau IMD. Bayi diberi ASI eksklusif sampai usia 6 bulan. Selanjutnya, berikan makanan pendamping ASI. Teruskan ASI hingga bayi berusia 2 tahun. Dan lheueh nyan lom Putri, bayi mendapatkan vitamin A dan imunisasi dasar lengkap. Pantau pertumbuhan balita dan jaga kebersihan lingkungan. Ya, Putri, kon sama lagèe nyang lôn jelaskan. Teuma droe keuh meunyoe ngidam, cok ju dua boh. Nyang laén, jok pulang keudeh. Hi, péng jih. Boh plam nyoe peureulèe cit, Plu. Nyoe vitamin D. Beuyak, Plu. Beupeue ka ngieng keunoe, keujak aju. Hah, cok boh plam Putri empat boh. Empat péng pulang. Makasih, Bang. Jeuet. Ayo, Bang Him, Bang. Ya.